Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. So, grad mal gucke, Schießpulver groß. Hämmer was zum Kombiniere? Grad mal Lucki Lucki mache. Nee, ich glaub net, oder? Nee, sieht net so aus. Aber mir bräuchten mal wieder e Kampfmesser. Das heeßt, mir können das erscht mal verstaue und ich schnapp mal grad mal e Kampfmesser wieder, damit mer zumindest e Subweapon haben, ne? Und dann hoff ich doch, dass der Tyrant uns jetzt net in die Quere kommt, wenn mer in Chief Irons Privatasservatekammer der Kunstgegenstände kommen. Und zwar hier und hier. Okay, jetzt, ah ja, okay, jetzt muss ich das irgendwie überbrücke. Ne? Hä? Hä? Irgendwie hab ich's net ganz kapiert, aber warte mal. Nee. Also der Strom muss do durchfließe, ne? Aber irgendwie is das undeutlich dargestellt. Der Strom muss von hier und von hier, also blau und rot müssen beide. So, jetzt hab ich ja wieder mein Winkel in etwa. Müssen beide do hier. Nein. Halt mal de Gaul a. Hä? Hä? Drehen. Ah, ich muss die Dinger drehe. Okay, so is gut. So geht's ach durch, ja. Warte mal. Nee, das is net gut. Warte mal. Das muss annerschtrum. Ah, ich muss die Dinger drehe. Okay. Warte mal. Ja, das erscht mal zu kapiere is e Sache, dass ich hier nix eisetze muss, sondern hier eigentlich drehe muss. Und zwar, warte mal, des do müssen mer wahrscheinlich ach hier laafe losse, ne? So. Und des do hier. Also so stimmt eigentlich schon. Nur muss ich des noch irgendwie hiekriege. Dass es do eventuell noch hiegeht, ne? So, eventuell. Nee, möcht er net. Wenn ich's mal kapiere würd, dann wär das ach weniger schlimm. An denne Dinger kann ich jetzt erscht mal, doch, das kann ich ach. Ah, okay, okay, okay. Warte mal. Nee. So geht's mal auf jeden Fall, ne? Das muss hier durch, ne? So. Ohne dass die Teile sich hier großartig im Weg stehen. Müsste eigentlich. Müsste man das Ding doch eigentlich ach so leite könne, oder? Das muss dann so durch. Geht dann so. Huch, irgendwas glüht hier grad. Aber nur, weil ich die zwee Dinger verbunne hab. Warte mal. So. Okay. Okay. So schwierig war's jetzt ach net. Aber man muss halt erscht mal kapiere, was die eigentlich von em wollen. So, jetzt kommen mer an das Ding hier dra. Und e Sequenz startet. Hallo? Schön, dich wiederzusehen, Claire. Wir haben noch eine Rechnung offen. Wer zur Hölle is das jetzt? Aber jetzt lädt's. Wo ist das? Ah. In der Nachbarschaft. Du findest es schon. Der wieder. Ist Sherry okay? Vorerst. Ich schwöre sie, Miss Kay, wenn sie ihr wehtun. Dumme Göre. Hättest du das blöde Ding nicht fallen lassen, könntest du gehen. Keine Sorge, Sherry. Das ist alles bald vorbei. Uah, is der eklig. Irgendwo muss es hier rausgehen. Ah. Jetzt spiele mer Sherry. Chief Irons entkommen. Okay, Sherry hat leider kä Inventar. Okay, jetzt dürfe mer sie spiele. Cool. Ih. Eine schmutzige Puppe. Alter, is das eklig. Ah, na. Do is was drin versteckt. Hat jemand Droge gschmuggelt in de Bopp? Nee, awwer en Block is drin. Ein verwitterter alter Steinblock. Gucke mer uns ach mol a. Darauf sind einige Reliefs. Ah ja, okay, das wird wahrscheinlich en Schlüssel-Puzzle-Gegenstand sei. Waisenhaus. Ah, okay. Do hier hat er sich abgesetzt, der Drecksack. Jetzt lerne mer ach noch die karitative Seite von dem Arschloch kenne. Oh Mann. Also der Mistkerl hat sich ins Waisehaus abgesetzt. So viel wisse mer grad. Okay, do müsse mer dann den Block hier. Das wird wahrscheinlich abgeschlosse sei. Natürlich. Okay, was is hier noch? Okay, do is nur Pappe davor. Alter, das is awwer ach so richtig billiges Arschloch-Waisehaus, ne? Das is grad Schlafzimmer, wo mer sin. Okay. Gut, dann muss das wohl do rei. Un mir müsse wohl e Muschter irgendwie hiekriege. Na? Okay, wart emol. Drehen. Ah, das könne mer so, wenn mer's ausgewählt hän. Okay. So. So. Möglicherweise müsse die ausgetauscht werre. Damit das hier weiter hier is. Do owwe das Viereck. Okay, ich brauch zwee Vierecke im Prinzip für den. Hat jemand zwo Vierecke uff der linke Seit? Sieht net so aus. Nee. Zwee Vierecke uff der ääne Seit, awwer zwee Sterne hab ich hier. Nee. Bringt uns alles nix. Stern, Viereck, Dreieck. Un do bräucht ich Dreieck, Stern. Nee. Dreieck, Stern. Das geht so net. Dreieck, Stern. Ja, hier. So. Nee, Moment, Moment. Dreieck, Stern, wo? Das wird jetzt wieder spaßig. So. Kreis un Stern. Das wird jetzt wieder lustiges Gefuddel. Moment. Kreis un Stern. Das is natürlich nie uff der Seite, wo ich's gebrauche kann. So. Ja, das is schon etwas ätzend grad. Viereck un Stern. Hämmer do links Viereck un Stern? Nee, natürlich net. Links Viereck un Stern. Nee, das is nur Kreis un Stern. Awwer uff de falsche Seit natürlich, ach. Ach, is das scheiße. Ich hass so was. Dieses scheiß Gepuzzle. Ah, do unne hab ich noch die Aahaltspunkte. Do brauch ich uff jeden Fall en Kreis. Das wird dann... Un owwe seh ich's net, was do verlangt wird. Wahrscheinlich e Viereck, oder? Okay, awwer mit Kreis muss ich aafange. Dann brauche mer hier Dreieck, Viereck. Dreieck, Viereck brauche mer uff jeden Fall. Dreieck, Viereck. So, jetzt passt des. Kreis un Stern. Das is der hier. Un dann Viereck, Dreieck. Ja. Nee, net ganz. Viereck, Dreieck, Stern. Do kann was net stimme. Ja, do fehlt's Dreieck. Viereck, Dreieck, Stern. Hämmer das zufällig? Nee. Viereck, Dreieck, Stern. Nee, das hämmer hier nirgendswo vertrete. Hämmer noch woannerscht unne en halwe Kreis? Nee. Sieht net so aus. En halwe Kreis. Hämmer hier noch. Vielleicht so. Ja. Dann bräucht mer do Viereck, Viereck. Nee, Viereck, Viereck hämmer net. Hämmer do Viereck, Viereck? Nee, natürlich aa net. Dann hämmer hier Viereck, Viereck. Nee, do kann was net stimme. Das sin awwer die einzigschte mit Kreis uff dere Seit, ne? Das werd mol wieder so e Scheißding, was uns die halb Episode frisst. Das hat aa noch en Kreis. Okay. Dann brauche mer do Dreieck, Stern. Dreieck, Stern hämmer hier nirgends. Dreieck, Stern. Natürlich net. Dreieck, Stern. Okay, dann brauche mer Viereck, Dreieck. Viereck, Dreieck. Un dann Stern, Viereck, Stern. Stern, Viereck, Kreis. Nee, bringt uns net mol Viereck. Oh, is das ätzend. Is das ätzend. Nee. Ich hass es wie die Pescht. Dieses dämliche Gepuzzle. Awwer irgendwo brauche mer halt de Aafang mit dem Kreis, ne? Do hätte mer aa noch en Kreis. Probiere mer's halt nochmol so. Dreieck, Viereck. Gehn die jetzt halt alle einfach so konsequent durch. Dreieck, Viereck. Dreieck, Viereck. Kreis, Stern. Kreis, Stern. Stern, Viereck, Stern. Stern, Viereck, Stern. Na also. Pff, do drin is natürlich die Erwachsene-Schere. Weil Kinner sollen jo net mit Schere rumrenne. Deswege muss mer die in so einer Puzzlebox verstecke. Is jo logisch. So. Dann wird ufgeschnitte. Is natürlich nur s edelste weiße Haus, wo die Löcher mit Pappe verdeckt werre. Hocke is uf L2. Okay. Okay, merke mer uns. Was ist das hier? Oh. Krankezimmer oder sowas, ne? Awwer Chief Irons is jo ach en Arsch, dass der die do eisperrt, wo er genau weeß, dass mer do eigentlich, do hätt mer net mol Scher gebraucht, das hätt mer jo einfach abrobbe könne. Das hätt awwer wahrscheinlich eher gehört, ne? Von doher war die Schere wohl agebrochter. Ich nemm mol a, dass hier wahrscheinlich an Kinner experimentiert wird un dass der Arsch sei Finger do ach im Spiel hat. Ja, so en Typ is es nämlich, der setzt sich jo für alles, für was der sich eisetzt, is zu seinem eigenen Nutze un einfach nur widerlich. So, okay, do komme mer aa nimmi durch. Ach Gott. Muss mer nur uffpasse, dass mer net vom Widerling höchstselbst geschnappt werre. Geht's doch in den Raum rei? Oder? Nee, geht's net. In die Eck schiele, do is nix. Sallys Tagebuch, 4. Januar. Ich liebe Mittwoche, da bekommen wir nämlich Knabberkram und Eis. Mein letztes Waisenhaus war furchtbar. Die Lehrer waren alle fies, immer nur lernen, lernen, lernen und niemals Eis. Hier ist es einfach furchtbar toll. 10. Januar. Heute haben wir wichtige Regeln bekommen. Alle müssen Tagebuch schreiben, sich untersuchen lassen und wir dürfen nicht mehr allein raus. Ist aber gut, dass wir nicht zur Schule müssen. Ich will nicht wegen meiner alten Klamotten gehänselt werden, besonders nicht von dem, der sie früher getragen hat. 16. Januar. Heute kommt der Waisenhausdirektor, deshalb werde ich mein blau kariertes Lieblingsoutfit anziehen. Der Direktor ist sehr groß, er hat einen Schnurrbart und er ist Polizist. Uah. Ja. Der Direktor ist ein fettes Stück Scheiße, der Experimente an uns macht. Alter. So, was finden mer dann hier noch? Okay. Was is? Ah ja, do könne mer einfach hochklettere dann. Rainbow. Oh Mann, Naseriwwler. Und dann geht's weiter. Hier durch den... Och Gott. Die arm Sherry. Hoffentlich entkummt se em ohne Scheiß. Ich will, dass dieses Arschloch einfach ke Geisel parat hat. Kinderkrippe. Oh, bitte lass hier ke untote T-Virus-Kinner drin hocke. Das wär e bissel zu viel, denk ich. Das wär jetzt echt zu heftig. Wenn hier T-Virus-Babys wären. Okay, renne kann ich aber ach mit ihr. Also renne und schleiche geht. Ich befürchte, mir brauchen das Schleiche wahrscheinlich ach noch. Net nur, um uns irgendwo durchzuducke, sondern wahrscheinlich auch, um uns vor Zombies oder Ähnlichem zu verstecke. Und mit Ähnlichem mein ich tatsächlich Chief Irons. Okay, do muss ich durch, nemm ich an, ne? Hocken, ja. Dann komm ich hier. Moment. Ich möcht erscht mal wisse, ob ich dort durchkomm, durch die Tür. Und? Natürlich. Es war klar, aber ich wollt's einfach mal ausprobiert habe. So, also hier. Zack. Wär ja auch zu leicht, ne? Und okay, jetzt sin mer in der Eingangshalle. Oder können in die Eingangshalle runner. An der Rezeption is niemand. Dann schaue mer mal, was mer hier kriegen. Das muss die Tür hier raus sein. Ich befürchte, der Typ wart nur irgendwo druff, dass er se wieder schnappe kann. Und drauße wär se, glaub ich, ach ganz verlore, ne? Also Irons, man mag über ihn sache, was man will, aber er is Polizist, das heißt, er kann wenigstens mit Schusswaffe umgehe und hat wenigstens do e gewisse Ahnung und kann en gewisse Schutz biete. Das is aber das einzig Positive an dem Typ. Okay. Ich vermute einfach mal so steil, dass ich wahrscheinlich hier net raus kann, weil er abgeschlosse hat. Ich probier's jetzt einfach mal. Auch auf die Gefahr, dass ich e Videosequenz start. Ja. War ja logisch. Ich brauch einen Schlüssel. War ja logisch. Alles andere wär auch absolut fahrlässig gewese. Aber ja, Irons is so en Typ, den man gern hasst. Das auf jeden Fall. Hört ihr das? Das Grammophon. Oh nein, er ist das. Ja, er. Der fiese, fette Boogeyman. Und er hört Grammophon. Das macht immer gruselige Stimmung, obwohl ich das echt super cool find, so Grammophon-Musik. Büro des Direktors. Oh Gott. Ich befürchte, der kriegt mich. Ah ja, das is die Frau, die auch im Original mit dabei war, Resident Evil. Wer's gespielt hat, erinnert sich. Die is net die gsündescht. Nur war die damals bei weitem net so ultra cool dargestellt wie hier. Hässlich is die auch net, aber halt sehr, sehr krank und sehr blass. Ich glaub, der präpariert grad wieder Vieh, kann das sei? Ja? Ja. Wo willst du hin, Sherry? Du solltest doch da bleiben. Du musst lernen zuzuhören. Lassen Sie mich! Nur bitte! Muss dir Manieren beibringen. Jawohl, sehr gut. Kleines Miststück. Dafür wirst du bezahlen. Ah, du kleine Kröte. Ja, richtig so. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Wirst du noch bereuen, verdammt! Aber die Säureaktion war gut. Die Säureaktion war sehr gut. Hilfe! Schließt er ab? Du dummes Miststück, das ist eine Sackgasse! Oh oh. Ich hab ach keine Ahnung, was ich denn mache kann, ne? Ich hab halt ach nur sehr limitierte Möglichkeite hier. Muss mich verstecken, muss mich verstecken, muss mich verstecken. Ja, schnell! Kommt der überhaupt durch, der Fettsack? Probier's einfach mal ganz primitiv so. Das war's jetzt aber. Die Tür ist zu. Oh oh. Oh, scheiße, jetzt. Wo bist du? Zeig dich! Ach, scheiße, ja. Spiel ist aus, Sherry. Okay, das war klar, das war zu primitiv. Sie sind in der Falle. Okay. Ja, das war mir klar, das war dann doch etwas zu schlecht und primitiv versteckt, aber der Versuch zählt, ne? Wenn ma's billig hawe kann, dann nimmt ma's ach billig. Lassen Sie sich nicht vom Licht der Taschenlampe erwischen, sonst werden Sie geschnappt. Muss mich verstecken, muss mich verstecken, muss mich verstecken. Okay, nur wo? Okay, ich probier's mal so hier. Er verschließt jetzt überall, ne? Das war's jetzt aber. Die Tür ist zu. Okay. Ich hoff, dass der hier uffmacht, der Depp. Dass ich in den Bereich reikomm. Ja, das raamt er einfach so aus dem Weg. Wo bist du? Zeig dich! Ich weiß, du bist hier drin. Je länger ich suchen muss, desto schlimmer wird's für dich. Ja, befürcht ich leider ach. Ich glaub, ich muss den nur e Weilche in Schach halte, bis der den Raum uffschließt für mich. Jetzt macht er e paar Barrikade für mich aus dem Weg. Oh Gott, oh Gott. Scheiße, scheiße, scheiße. Das kleine Miststück muss hier irgendwo sein. Ich muss ihn halt immer im Blick behalte. Arschloch. Nochmal. Ah, den hasst ma definitiv gern. Ja, komm, mach schon den Raum uff. Kröte. Nein! Ich seh dich. Scheiße, okay. Das Spiel ist aus, Sherry. Ja. Aber die Säureaktion war definitiv gut von ihr, muss ich sage. Das hat er verdient. Das steht ihm ach sehr gut, muss ich sage. Okay, gut. Ich würd aber sage, ihr liebe Leit, ich geh gleich in de Pausebildschirm rei. Ja, Sherry kann gebückt laufen. Das ist sehr nützlich, um versteckt zu bleiben. Muss mich verstecken, muss mich verstecken, muss mich verstecken. Okay, ich muss hier irgendwo. Ah, okay. Mache ma das jetzt folgendermaße. Ich mach hier mein Cut und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch, wo ma dann versuchen, der speckige Aacheringe-Aache von Chief Irons zu entgehe. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.